Ripengrang, na·simang ma·sia, NPP party-ko 2012 bilsio an·chingni jatni pagipa, Pa PA Sangma sagi. Bia ia party-ko bikota. Aro 2012 bilsio ia party-ko bikotani ja·man chinga dingtang dingtang constituency-rango MLA election-o ong·jamaina MDC election-rango chinga contest ka·jok. Indiba Shillong constituency-o ba Shillong Parliamentary Lok Sabha constituency-o changsaba NPP candidate-ko on·e chinga contest ka·jok. Ian skanggipa chang NPP candidate-ko on·enga. Uni gimin da·sio anga an·chingni ma·gipa saksa ma·gipa Nobira angna aganengachim. Chingade, na re·bajaode chingade Congress-nan chanchiengachim ine angna agana. Ong·a, ine agana. Maina re·anggipa election-rangode, darangba re·bajani gimin, manderangde ranta ong·jok Congress-na vote ka·na. Maikoba chanchiba uan bakan jaksian Congress-chi agaia. Indiba ripengrang ia election-de, ia election-o da·alo NPP-ni candidate donga. NPP-ni candidate-ara an·chingni Meghalaya-ni Health Minister Dr. Ampareen Lyngdoh. Namen experience gnanggipa saksa member aro saksa minister ong·aha. Changbonga MLA ong·jok, ramram ong·ja, changbonga. Uni gimin, politics-ni gimin, aro public-na mai dake dangdike on·na nanga, iarangko namen ma·sigipa saksa candidate ong·a. Uni gimin dakgipa candidate-ko da·alo NPP party ia Lok Sabha-o select ka·e na·simangna.